Assalamu alaikum, dear students. I hope everybody is safe and sound and everybody is able to listen to me. I hope I'm audible. If I'm audible, please write in the chat box that I am audible to you. This class is no different than the one that we usually take on campus. So if you want to say something, please raise your hand. Do not talk at once. अगर 6 लोग इकट्ठा बात करेंगे तो we won't be able to understand whosoever is trying to show whatever. So Shazeb says that you can hear me, which means most of you will be able to listen to me. Today we are going to talk about the next play that we were discussing about the other day, that is called Waiting for Godot by Samuel Beckett. We had an introduction about Victorian age and avant-garde play and what are the Austrian settings, and many other tragic comedy elements and perspectives were discussed in the classroom already. तो यहाँ तक हमारी डिस्कशन हो चुकी थी. Today we are going to talk about the story. I'm just going to tell you the story in few words. Just give me 2 to 3 minutes so that the maximum number of the students, they are able to join in and then they are able to listen as well. Today's class is important because on the basis of today's and tomorrow's class, you are going to have a quiz on Monday. So इसको आपने completely सुनना है. अगर आप डिस्कनेक्ट हो जाते हैं या क्लैरिटी इशू है या मोटिवेशन इशू है, जो भी इश्यूज हो, आई एम ट्राइंग टू रिकॉर्डेड, सो आपसे रिकॉर्डिंग शेयर कर दी जाएगी, आप वो भी सुन सकते हैं. बहरहाल अगर वो भी दिल ना करे तो डेफिनेटली यू नो फॉर अ फैक्ट कि आई हैव अपलोडेड सम मटेरियल ऑन जीसी, सो वो मटेरियल भी आप अगर पढ़ लोगे तो यू विल बी एबल टू अटेम्प्ट योर quiz which is due on Monday 2nd December, right? नेक्स्ट मंडे को जो क्विज होगा, ये अनाउंसमेंट मैं आपकी क्लास में भी लिख देती हूँ. मीनवाइल हम तकरीबन 3 मिनट और वेट करेंगे फॉर योर क्लासमेट्स टू ज्वाइन इन, ठीक है? और उसके बाद मैं आपको इसकी स्टोरी बताऊंगी. आई एम श्योर आप में से कुछ लोगों ने ऑलरेडी ये स्टोरी पढ़ ली होगी या सुन रखी होगी, या आपको अगर कोई इंटरेस्ट पैदा हो गया हो तो शायद पता हो. नहीं भी पढ़ी तो आई विल बी टेलिंग यू. एंड टुडे वी आर गोइंग टू वॉच some of रियलिस्टिक perspective that is attached with the stage setting. मैं आपको इसकी मूवी मैंने अटैच तो कर दी है, ड्रामा परफॉर्मेंस आई मीन टू से अटैच तो कर दिया है, बट हम पूरा नहीं देख सकते बिकॉज दैट would take a lot of time and we have to talk about the text as well, because this time you're going to have reference to the context in your paper as well. Therefore, it is important that we look at the text as well. ऑल्दो अगर आप ये पूरा ड्रामा देख भी ले, जो मैंने एक्ट 1 और एक्ट 2 पोस्ट कर दिया है, तो भी टेक्स्ट वो वही इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उसकी पॉसिबल इंटरप्रिटेशंस पे भी हम बात करेंगे. लेट मी मेक दी क्विज अनाउंसमेंट इन योर class Google Classroom, and then we can commence. Meanwhile, please ask your classmates to join in with their official names. कोई भी अपने घर का नाम कोई डिफरेंट जात के साथ प्लीज मत आइए. आपका जो नाम है, जो आपको ऑफिशियली आपके घर वालों ने दिया है, उसी से आप उसे ज्वाइन करें, ताकि मुझे पता चले आई नो यू. ऐसा ना होना कि कोई इरेलीवेंट शख्स इसे ज्वाइन कर ले. सो लेट मी पोस्ट अ साउंड अनाउंसमेंट. मीनवाइल आप अपनी बुक्स अपने, अगर आपके पास हार्ड कॉपी में है तो खोल के फर्स्ट सीन को देख लीजिए, थोड़ा बहुत आपको समझ आ जाए कि क्या कहाँ से कमेंस होता है पूरा ड्रामा. ड्रामा जो है आपको पता ही है, absurd है, ट्रैजिक कॉमेडी है एंड एवेंट है, और इसमें बहुत कुछ ऐसा है जो नॉन कन्वेंशनल है, विच इज नॉन रेपिटेटिव, विच इज समथिंग दैट वाज नॉट हैपनिंग इन द प्रीवियस representation of the drama. It is quite different from the drama which was produced by Shakespeare and Christopher Marlowe, and the tragic comedy that those two dramatists produced is a little different than the one that we are going to study today, because it has that important question, existentialism and nihilism, that we discussed on campus as well. Existentialism में क्या होता है, that the characters, the people, they are questioning everything and anything that comes their way. They are in a crisis, they are in a chaos, they're going through some up and down, some ups and downs in the life, that they can't handle the situation. However, nihilism is
moving towards meaninglessness, nothingness, aimlessness, rootlessness, and there were many other lessness words that we discussed the other day. So today we are going to move forward from this point. So let me tell you a story. मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से सिर्फ स्टोरी बताना चाह रही हूँ ताकि when we talk about the critical analysis and anything and everything attached to it तो आप समझ सकें. If you remember when we were talking about the drama itself and its structure, we talked about repetition, that there are many scenes, many lines, dialogues which will be repeated. And then we also talked about mimes and crosstalk and stylized movements and how these characters, they have a certain way of talking and speaking and walking even. So I'll show you those pointers that we discussed the other day. If we talk about the entire drama, it is only 2 acts, and within each act there are at least 10 scenes. So the first act is based on, just remember there are two main characters, Vladimir and Estragon. अब Vladimir and Estragon, they are waiting by a tree. The opening scene is like that, जहाँ पे वो ट्री के पास दो करेक्टर एस्ट्रोगॉन एंड व्लादिमीर बैठे हुए हैं. एक को गीगी कहते हैं और दूसरे को दीदी कहते हैं. तो ये सिंपल से इसमें करेक्टर्स हैं. ओके, प्लीज म्यूट योर सेल्फ जो भी है. सिबगत, बेटा कैन यू म्यूट योर सेल्फ? आई नो आज आप सुन रहे हैं, दैट इज अ सरप्राइज, बट प्लीज कीप योर सेल्फ म्यूटेड. वी डोंट वांट टू लिसन आपके घर में क्या चल रहा है, राइट? आई नो आप रेड जोन में होते हैं तो इंटरनेट के वैसे ही मसाइल होते हैं वहां पे. एनीवे, Vladimir and Estragon, they are waiting by this tree. अब ट्री भी इस तरह का है जो मतलब जिसको उर्दू में आप कह सकते हैं कि उजड़ा चमन टाइप का ट्री है. सो वेरी बेयर बेयर किस्म का हमारे पास एक स्टेज है, ऑस्ट्रे सेटिंग है, जहां पर स्टेज जो है वो बिल्कुल डेकोरेटेड नहीं है. उसमें अननेसेसरी फ्लावरिंग और डिफरेंट किस्म के कमरे नहीं बनाए हुए. बेडरूम नहीं है, किचन नहीं है, बाथरूम नहीं है, बस एक बेयर सेटिंग है जहां पर एक बेयर ट्री है और दो करेक्टर्स हैं जिनका नाम है व्लादिमीर एंड Estragon. Now, what they are doing, they are talking to each other in repetitive manner and crosstalk, and they are trying to pass the time. They talk about life, they argue about life, कि क्या हुआ, कैसे हुआ और आगे क्या होगा. Later on, after few scenes, two other characters they enter, Pozzo and Lucky. Now, Pozzo कहते हैं इसको क्योंकि ये एक फ्रेंच एंड इटालियन प्रोनाउंसिएशन की तरह है, तो पोज्जो हम इसे बोलेंगे, लेकिन मैं इसे पोजो पढ़ूंगी. Otherwise, you'll see that most of the people they pronounce it as Pozzo. Pozzo is a bossy man, and he definitely have a very assertive nature because he enters the scene with another character whose name is Lucky, and Lucky is a human being, but he is in some kind of आप कह सकते हैं रोप्स में है, और उसको उसकी जो रस्सी है वो पॉट्सो के हाथ में है, और वो एक बर्डन उसके हाथ में लगेजेस हैं जो वो कभी भी नीचे नहीं रखता. एक्ट 1 में तो डेफिनेटली वो नीचे नहीं रखता, तो वो उसको लेके चल रहा है, और बड़ा पॉट्सो जो है बहुत ही बॉसीली उसको बताता है कि ये करना है वो करना है. Now, Pozzo is treating, and he keeps on treating Lucky in such a manner as if it's a dog, and of course like a donkey जिसको बहुत बुरी तरह से यूटिलाइज किया जाए अपने बेनिफिट के लिए. एंड देन उसको खाना देता है, चिकन देता है टू परफॉर्म डिफरेंट ट्रिक्स. देखिए, डॉग्स जो होते हैं, एनिमल्स जो होते हैं, हम उनको ट्रीट्स देते हैं तो वो जो हम उनसे एक्शन करवाना चाहते हैं वो यूजुअली वो परफॉर्म करते हैं. नाउ Lucky over here is a human being, right? But the way Pozzo is treating him, it's not a nice treatment. I'll show you through the dramatic representation as well. And by the end of Act 1, we have a boy who comes into the scene, and he leaves a message with one of the characters जिसे वो मिस्टर एल्बर्ट कह के बुलाता है, और वो कहता है कि I have a message from Godot, and that Godot will not be coming today, but he might come tomorrow. So there is no certainty. और पहले सीन में बस यही होता है कि दो करेक्टर हैं, ट्री के पास बैठे हुए हैं, जिंदगी के बारे में बात कर रहे हैं. फिर पॉट्सो एंड लकी अराइव करते हैं. पॉट्सो और लकी एक बहुत ही कंट्रास्टिक इमेज शो करते हैं कि पॉट्सो बहुत ही बॉसी है और बहुत बुरी तरह से ट्रीट करता है लकी को. और फिर एक बच्चा आता है जो कि बच्चे जैसा दिखता भी नहीं है, लेकिन वो मैसेज देता है कि आर यू वेटिंग फॉर गॉडो? तो एस्ट्रागॉन एंड वेलाडिमीर आगे से कहते हैं यस वी आर वेटिंग फॉर गॉडो, बट बच्चा ये मैसेज देता है दैट गॉडो माइट नॉट कम टुडे बट ही माइट कम टुमारो. Till this point, we are not sure कि गॉडो क्या है. गॉडो is a human or another boy, another character, another man. We are not sure.
सो ये हमारा एक्ट 1 यहाँ खत्म हो जाता है. रिमेंबर दैट इन द ड्रामा वेटिंग फॉर गॉडो वी हैव मेनी repetitions, many things are going to be repeated time and again by the characters, the dialogues are going to be repeated, actions are going to be repeated. For example, opening scene में one of the characters वो बूट उतारने की कोशिश कर रहा है, और अक्सर सीन में आप देखेंगे कि वो बूट ही उतारने की कोशिश कर रहा होगा, और जिसमें दूसरा कैरेक्टर उसे डांटेगा. तो ये रेपिटेशन, ये मोनोटोनस, ये बोर होना लाइफ को रिप्रेजेंट करता है, उस लाइफ को रिप्रेजेंट करता है जिस एरा में ये लिखा गया था. पीपल वर बोर्ड, दे डिड नॉट वांट टू, दे हैड दिस फियर ऑफ अननोन एंड सर्टेनिटी कि पता नहीं आगे क्या होगा, और जो हो रहा है वो सो रेपिटेटिव है दैट दे डिड नॉट हैव एनी क्वेश्चंस रिगार्डिंग इट. तो इस तरह से आपको इसकी ओपनिंग मिलेगी, और एंडिंग भी बहुत ही ओपन एंडेड है फर्स्ट एक्ट की, कि एक बच्चा आएगा और वो एक मैसेज दे के जाएगा कि गॉडो आज नहीं आएगा. फिर सेकेंड एक्ट स्टार्ट होता है, और ये अगले दिन में. सबसे इंटरेस्टिंग बात जो मॉडर्न ड्रामास की है, दैट दे डू नॉट हैव अ स्पैन ऑफ years एंड एवरीथिंग, दे आर यूजुअली एंडिंग इन days, weeks or even hours. Some modern dramas can take place within hours even. So this drama waiting for Godot, the next day act 2 में हमारे पास अगला दिन आता है जहां वेलाडिमीर एंड एस्ट्रोगॉन दे आर स्टिल वेटिंग, दे आर स्टिल इन द सेम सीन. रिमेंबर कि हर बार सीन खत्म होने पे या एक्ट खत्म होने पे ये अनाउंसमेंट होती है, शुड वी लीव. तो दूसरा कैरेक्टर कहता है वी शुड, बट दे नेवर मूव. दे डू नॉट मूव इज अ वेरी फेमस लाइन फ्रॉम वेटिंग फॉर गॉडो, क्योंकि करेक्टर्स अपनी सिनेरियो को, अपनी चीज को, अपने सीन को, अपने स्टेज को छोड़ के नहीं जाते. स्पेशली वेलाडिमीर एंड एस्ट्रोगॉन, दीज टू करेक्टर्स दे नेवर लीव. सो इज ट्री इटसेल्फ, ट्री नेवर लीव्स. बट उसमें भी एक थोड़ी बहुत चेंजिंग आती है एक्ट 2 में. नाउ व्हाट हैपेंस इज दैट ट्री इज स्टिल देयर, बट इट हैज सम लीव्स नाउ. पहले एक्ट में लीव्स नहीं थे, बट अब कहीं ना कहीं 4, 5 या 6 लीव्स हमें नजर आते हैं. Pozzo and Lucky come back. They have left in Act 1 and they have come back in Act 2. Now what happens is Pozzo is blind and Lucky is a mute person. Lucky cannot speak anymore. Now Pozzo doesn't remember the meeting. अब पहली मीटिंग जो एक्ट 1 में हुई थी, जहां पॉट्सो को असर्टिव एंड बॉसी नेचर का दिखाया गया है, अब सेकंड मीटिंग में जो कि एक्ट 2 में होती है, पॉट्सो और लकी को याद नहीं है that they were here earlier. Right? So the boy returns and says that the Goddo won't come today and may come tomorrow without failure. पहले वाले में वो कहता है Goddo might come, और अब वो कहता है without failure. So again वही argument चल रही है, वही discussions चल रही है कि they are waiting for Goddo, they are waiting for somebody who's named Goddo, and they are uncertain कि वो किस तरह का दिखता है. क्योंकि जब first time when Pozzo and Lucky enter to the scene, वो उनसे पूछने की कोशिश करते हैं कि क्या तुम गॉडो हो, आर यू गॉडो, is Lucky Goddo, do you have mustache, why are you wearing clothes like these, and etc. So they are not sure कि गॉडो दिखता कैसा है, उसकी आवाज कैसी है, क्लोथिंग कैसी होगी. इवन दे आस्क द चाइल्ड जो फर्स्ट एक्ट में आता है, उससे भी पूछते हैं कि गॉडो किस तरह का दिखता है. डज ही लुक लाइक अ ह्यूमन, इज ही अ ह्यूमन, इज ही कमिंग, इज ही अ बिजी पर्सन, एक्सेट्रा. So the fact that there are many questions posed by these two characters, Vladimir and Estragon, tells us a lot of things about them. They are existentially in a crisis. They don't know about the existence of Godot, but they are waiting for it. They are uncertain, they are hopeless, they are aimless, and they are bored. Therefore they are doing all these stupid stuff. जिस तरह वो चलते भी है ना, वो भी बहुत mocking होगा. I'll show you a little video later on. So all in all, जो वेलाडिमीर एंड एस्ट्रोगॉन है, सेकेंड एक्ट में भी दे ट्राई टू लीव. एंडिंग लाइन जो आखिरी पेज पे आप पढ़ेंगे वहां पे भी लिखा होगा कि दे डू नॉट मूव. दैट इज द स्टेगनेंट नेचर, स्टैटिक नेचर ऑफ द स्टेज. जो ऑस्ट्रिच सेटिंग में आ जाता है ना, जो एवन गार्ड प्ले से बनाता है, उसमें हमारे पास ऑस्ट्रिच सेटिंग है जो कि बेयर है, मिनिमलिस्टिक है, रेपिटेटिव डायलॉग्स हैं, और सीन्स भी रेपिटेटिव हैं. द फैक्ट दैट कि एक्ट 1 में भी हमारे पास एस्ट्रोगॉन एंड वेलाडिमीर आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं, सेकंड में भी कर रहे हैं. फिर पॉट्सो एंड फर्स्ट एक्ट में हमारे पास ट्री है जो कि जिसपे किसी किस्म के लीव्स नहीं है, लेकिन सेकंड में हमारे पास लीव्स हैं. फिर एक्ट 1 में हमारे पास पॉट्सो एंड लकी एंटर करते हैं, लेकिन पॉट्सो बहुत बिजी है, बॉसी है, और जो लकी है वो बहुत ही टिमिड सा और बोझ उठाए हुआ करेक्टर दिखाया जा रहा है. लेकिन सेकेंड एक्ट में पॉट्सो एंड जब लकी एंटर करते हैं तो पॉट्सो
अंधा हो जाता है, और लकी जो है वो म्यूट हो जाता है, और ट्री पे 4-5 लीव्स आ जाते हैं। तो चेंजिंग है, लेकिन इट इज सो सटल, इट इज सो माइनर, इट इज सो अंडर द बैकग्राउंड और इन द shadows that Veladimir and Estragon are unable to notice it. The one thing that stays constant in both the acts is that there is a boy who enters, जो कि सेकेंड एक्ट में यही कहता है कि मैं नहीं आया था, somebody else was here. But एस्ट्रागॉन को लगता है इट्स द सेम चाइल्ड, एंड दे आर अगेन पोजिंग द सेम क्वेश्चन दैट क्या गॉडो आएगा, और बच्चा कहता है गॉडो माइट नॉट कम बट इट माइट कम टुमारो विदाउट फेलियर। सो रेपिटेटिवनेस, बोरिंग है, इस तरह की चीजें हैं। तो ये एक छोटी सी कहानी बताने का आपको मकसद ये है कि आपके माइंड में आ जाए कि एग्जैक्टली क्या कुछ यहाँ पर हुआ है। अब मैं आपको वो वीडियोस दिखाना चाहूंगी जो मैंने आपकी क्लास में पोस्ट भी कर दी होंगी। So we'll watch some scenes, of course. We won't be able to watch it all together. आप देखना चाहें, अगर आपका दिल माने और आपको ज्यादा बर्डन फील ना हो, तो डू वॉच इट। इट विल डेफिनेटली क्लैरिफाई मेनी थिंग्स इन योर माइंड कि आपको किस तरह से इस प्ले को याद रखना है, कि ये किस तरह से एक एवेंट गार्ड प्ले है, कैसे एक ट्रैजिक कॉमेडी है। कॉमेडी क्यों है कि अननेसेसरी रेपिटिशन है, करेक्टर किस तरह से बोलता है, इसमें लॉन्ग पॉजेज हैं। जो हमारा जो स्टेज है उसमें करेक्टर्स 5-5 मिनट के लिए साइलेंटली बस खड़े रहेंगे। ठीक है, तो हम उसको देखते हैं। मैं आपको दोनों वीडियोस में से, एक्ट 1 एंड एक्ट 2 में से 4-4 सीन्स दिखाने की पूरी कोशिश करूंगी कि आपको समझ आए, ताकि आप इसे याद रख सकें। और उसके बाद वी विल स्टार्ट द टेक्स्ट इटसेल्फ, एंड वी विल ट्राई टू रीड टेक्स्ट एज fast as possible so that we are on the track, because there have been many classes जो कैंसिल हो चुकी हैं, हम पहले ही थोड़ा सा पीछे हैं। सो विल ट्राई आवर बेस्ट टू मूव फास्ट। ठीक है, सो दिस इज आवर ओपनिंग लाइन। लाइक आई टोल्ड यू कि आपको दो करेक्टर दिखेंगे, वेलाडिमीर एंड एस्ट्रागॉन। उसके अलावा आपको एक ट्री दिखेगा। ठीक है, और देखिए ओपनिंग कैसे होगी, कोई शोरगुल नहीं है, कोई केओस नहीं है, सम नथिंग एक्स्ट्रा इज गिवन ओवर हियर, इट्स जस्ट सिंपल। दो कैरेक्टर्स हैं और वो अपनी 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 जगहों पर बैठे हुए। ठीक है, नाउ लेट्स वॉच इट। Is it audible and visible to you? Please confirm in the chat box. अच्छा, अभी देखिए 10 सेकेंड्स गुजर चुके हैं और करेक्टर्स मूव नहीं कर रहे हैं। लुक एट द सेटिंग। अगर हम पूरी सेटिंग को देखें तो कुछ भी नहीं है, बस एक खाली सी दीवार है और उस पे एक अजीब सा कलर सा हो रखा है, और एक वहां पर हमारे पास सिंपल ट्री है। ठीक है, नाउ लेट्स वॉच इट। प्लीज अब्बास, इफ यू आर देयर, और CRG और जो भी, बेटे प्लीज टेल योर क्लासमेट्स टू डू नॉट मैसेज मी। वो आपको बता दें, उन्हें जो भी मसाइल हैं आप मुझे लिस्ट बनाकर भेज दीजिएगा। आई एम टेकिंग अ क्लास एंड आई कैन नॉट एंटरटेन द मैसेजेस राइट नाउ, इट्स नॉट अ फिजिबिलिटी। ठीक है, मुझे पिक्चर्स मत भेजिए। मुझे पता है कि आपको हमेशा ही आपको इशू रहता है हर चीज से, तो इससे भी होगा। तो आप उन्हें बता दीजिए कि रिकॉर्ड हो रहा है, दे कैन लिसन टू इट if they feel like it later on, attendance लग जाएगी। Now let's watch it. ओके मैम। ओके मैम, मैं बता देता अब ये हमारे पास एक करेक्टर है जो कि भूत उतारने की कोशिश कर रहा है। ठीक है, और आवाज भी निकाल रहा है बिकॉज इट्स इन पेन। द करेक्टर इज पेन, नॉट इट्स। पीछे वाले करेक्टर को देखें कैसे मूव कर रहा है वो। Nothing To be done. to be done. A very famous opening line, nothing to be done. Look at the pause, how long it is. दूसरा करेक्टर अभी चल कर आएगा, and look at the way he's going to walk.
और ट्री देखें, कुछ भी नहीं है ट्री पे. This is ostrich stage setting, minimalistic approach, long pauses and I'm beginning to silences. come round to that opinion. All my life, I've tried to put it from me. Saying, Vladimir, be reasonable. You haven't yet tried everything. And I resume the struggle. So he says that I've come to a conclusion and I've beginning to understand this line that the other character has just uttered, that nothing to be done. And he says that the standing character says that I have understood it and I've seen it myself. और मैं अपने आप से भी कंटेम्पलेट करता हूँ. तो एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस, आइडेंटिटी लॉस, ट्रॉमेटिक इफेक्ट आपको पहले ही ओपनिंग सीन में, कोई अगर शख्स शुरुआत ही ऐसे करता है कि नथिंग टू बी डन, इट टेल्स अस अबाउट देम अ लॉट, कि वो कहीं ना कहीं होपलेसनेस को स्प्रेड कर रहे हैं, डिसेमिनेट कर रहे हैं. आगे देखें. So there you are again. Am I? I'm glad to see you back. I thought you were gone forever. Me too. I thought you were gone forever. आगे से करेक्टर कह रहा है me too. So this is crosstalk, giving affirmation to what the other character is saying and giving it a comic touch. Tragedy तो है, देखिए ओपनिंग हो रही है, nothing to be done, और उसको कॉमिक इफेक्ट कैसे दिया जा रहा है, या दैट्स me too. तो इस तरह से देखें. अभी अभी जो बड़ा इंटेंस इसमें सीन होगा वो आपको ट्रैजिक कॉमेडी का फ्लेवर शो करेगा. देखें. Together again at last. We'll have to celebrate this. But how? Get up till I embrace you. Not now, not now. May one inquire where His Highness spent the night? In a ditch. A ditch. May one inquire where the Your Highness spent the night? वो कहता है in a ditch. Look at the facial expression. Tragic भी है and he's trying to make it funny as well. And the fact that कि एक ironic and बहुत ही sarcastic tone में दूसरे character ने कहा कि मैं जानना चाहूंगा कि Your Highness कहाँ रह के आया, तो कह रहा है in a ditch. देखिए. May one inquire where His Highness spent the night? In a ditch. A ditch. Where? Over there. And they didn't beat you? Beat me? Certainly they beat me. The same lot as usual? The same? I don't know. When I think of it, all these years, but for me, where would you be? You'd be nothing more than a little heap of bones at the present minute, no doubt about it. And what of it? It's too much for one man. On the other hand, what's the good of losing heart now? That's what I say. We should have thought of it a million years ago in the 90s. Ah, stop. We should have thought about this million years ago in the 90s, which is a reminiscent of the past, dwelling in the past, that we have come to this point of life, this existential identity loss, because we did not take care of ourselves and our hearts and our human belongingness when we were in 90s. And of course, हम किसी भी perspective को लेके चल लें, environmentalism को लेके चल लें, psychoanalysis को लेके चल लें, किसी भी ism की आप study करें, तो 90s में डेफिनेटली वो पीक पे थे. विक्टोरियन एज में बहुत पॉजिटिविटी भी थी, लेकिन अगर उसको कहीं उर्दू में कहते हैं ना, कोई म्याना रवि अपना ली जाती तो इतने ड्रास्टिक चेंजेस ना होते. तो दिस लाइन इज इम्पोर्टेंट बिकॉज इट इज टॉकिंग अबाउट दैट वी शुड हैव थॉट अबाउट this perspective, this nothingness, this nothing to be done in the 90s, so हम यहाँ ना पहुंचते. तो ये बहुत ही एक मीनिंगफुल सेंटेंस है जो कि इस मैम कैरेक्टर ने बोला है. जी बेटे. Ma'am, I think this line also reflect, and this thing also reflect that when the 19th century becomes at acme position, the beliefs of peoples are also shattered, and I believe that these things come out because of industrializations and urbanization as well. That, for example, we are currently studying about the modern poetry as well, and all the themes of modern poetry are also revolve around this, that the people lost their identity crisis and they were stuck in existential crisis. So I believe that this thing happens because of industrialization. Though the people
though the people economically they become very developed, however when their life becomes seamless, when their life becomes wasteless, so they were unable to their identity. So therefore the modern poetry most of the time as well, modern novel also revolves around these things, that they were trapped in the existential crisis over there. Absolutely. When we did talk about the same perspective in the class where I told you that in Victorian age it was important for people to feel something, to be part of something, but they were not able to find their standing. And when you're not able to find your standing, you are bored, you are a victim of monotonous, you become a person who questions everything or becomes a little hopeless or altogether hopeless. The characters that we are seeing right now, they are hopeless because they start with the same sentence where they say nothing to be done, which tells us about the pessimistic tone that the drama sets from the very beginning. And the fact that right now the character just told us that we should have thought about it in the 90s, which means that we have come to this point, this very heartbreaking and problematic perspective, because we did not take care of these problems in the beginning. And of course, कोई भी चीज अगर जरूरत से ज्यादा की जाती है तो उसका जो ending होता है, it's not that beautiful. So perhaps it is also depicting the same unhappiness that they are feeling because they did not take care of all these perspectives in the past. And then the fact that Hamza rightly pointed out that globalization, urbanization, gentrification, and there were many other perspectives. Urban gentrification was there. Yes, Gigi. we also have read, we just have read the poem of T.S. Eliot, the love song of J. Alfred Prufrock, and Hmm. in which he mentioned that what to do. This also leads to overwhelming questions, Hmm. and they people were the modern, though were the modern, because when their life becomes quite meaningless, this leads to a very overwhelming question, because they did not recognize their identity. Hmm. So this thing compels them. Where is our identity, and where we are trapped there? So T.S. Eliot mentioned this line, that this leads to an overwhelming question over there. So this we can also compare this line with this phenomenon, that people were living in the 19th century and they were asking this kind of question. So it depicts that they were caged in the dilemma of that situation, that they don't know even about their identity. Very good. That's correct. Very well done. So we'll listen to this line and then we'll move forward to the scene where Pozzo and Lucky are going to be entering the scene ताकि हम अगले scene पे जा सके. Of course हम text पढ़ेंगे तो वहां से हम इसको डिटेल में भी पढ़ लेंगे. Now let's watch this scene for about 20 to 40 seconds and then we'll move forward to the next scene. Minute, no doubt about it. And what of it? It's too much for one man. On the other hand, what's the good of losing heart now? That's what I say. We should have thought of it a million years ago in the 90s. Ah, stop blathering and help me off with this bloody thing. Hand in hand, from the top of the Eiffel Tower among the first. We were presentable in those days. See, we were presentable in those days, which means that we were enough of humans. We were very much connected and belonging to each other that we don't have right now. The fact that he says, why should we care about our hearts now? Because we have always cared about the industrialization and the technological advancement and the scientific inventions. So अब हम heart पर क्यों इस बारे में क्यों सोच रहे हैं? So overwhelming question, like Hamza pointed out, it is there. Now let's move on. यहाँ पर वो बूट वाला सीन है, ये हम पढ़ लेंगे बाद में. काफी सारा यहाँ पे ये डिस्कशन चल रही है. यहाँ पर एक इनकी डिस्कशन होगी. Let's see the scene. I think it is. I think so too. अब देखिए आई थिंक सो टू के बाद दोनों करेक्टर्स वहां खड़े हो जाएंगे, एक साइलेंस आएगा, एक पॉज आएगा. तो ये जो हमारा एवेंट गार्ड प्ले होता है इसमें ये साइलेंसेस एंड पॉजेस आर वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है. और एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस एंड आइडेंटिटी लॉस वो उसमें थीम ऑफ टाइम, थीम ऑफ कम्युनिकेशन, इसमें कम्युनिकेशन कैसे आती है? These silences, these pauses are also communicating with us in one way or another, where they're trying to tell us कि कुछ ना कुछ पन इंटेंडेड कुछ इंपॉर्टेंट बात होने वाली है जो वो समझते हैं कि वो इम्पोर्टेंट है. एज एन ऑडियंस इट इज अप टू अस whether we consider it important or not. And we? I beg your pardon? I said,
And we? I don't understand. Where do we come in? Come in. Take your time. Come in. On our hands and knees. As bad as that? Your worship wishes to assert his prerogatives? We've no rights anymore? Oh, you'd make me laugh if it wasn't prohibited. We've lost our rights? We got rid of them. See, we lost our rights. So आगे से character कह रहा है we got rid of them. So human rights की बात भी है इसमें इसमें अपनी individualistic rights की बात भी है इसमें it's almost as if everybody is going with the flow and they are not thinking straight. So उस चीज को existentialism को यहाँ पर और absurdity को highlight किया जा रहा है. आगे चलते हैं जिसमें हमारे पास पोत्सो एंड लकी एंटर करेंगे. यहाँ पे वो सीन आता है. That's Lucky on a leash, and that's Pozzo walking like a horse. Let me go. Stay where you are. Be careful. He's wicked. We're strangers. Is that him? Who? Goddo. Yes. I presume. See, they're not sure कि whether it's Goddo or not. They are asking each other. So दो लोग आपस में बार-बार ये बात करेंगे. And look at the keenness in the character of Pozzo कि वो कैसे आगे से inquire करता है. वो भी जानना चाह रहा है. He also has the curiosity. Present myself. Pozzo. Not at all. He said Goddo. Not at all. You're not Mr. Goddo, sir? I am Pozzo. Does that name mean nothing to you? I say, does that name mean nothing to you? What's Pozzo. What's What's Pozzo! See, ये क्रॉस टॉक एक किस्म का म्यूजिकल वॉक था जिसमें ये एक कॉमिक टच देता है. दोनों अपनी हैट उतारते हैं एंड दे आर वॉकिंग टू एंड फ्रो और बार बार सोच रहे हैं कि पोत्सो कौन है. सोचने की कोशिश करते हैं. Pozzo? Let me see. Pozzo. Is that Pozzo or Bozzo? Pozzo. No. No, I'm afraid I don't see. I once knew a family called Gozzo. The mother had the clack. Oh, we're not from these parts, sir. You are human beings, nonetheless. As far as one can see. Of the same species as myself. Of the same species as Pozzo. Made in God's image. Yet you see, Who has got that? Goddo? So the fact that Pozzo ने एक बात कही कि you are also human beings and you look like a human being, so we should be equal. So ये class system, class distinction, class disparity को भी existentialism is caused because of these disparities as well. ये economical भी हैं, psychological भी हैं, sociological भी हैं, and हर किस्म के perspective से इसने impact छोड़ा है. Ma'am, जी जी. I think the physical appearance of Pozzo also determines the class distinction as well. The way he has dressed himself, and he considers to his other fellow Lucky as a slave. So this because in 19th century it was at acme position that the distinction of class were very common issue over there. Although they were trapped in existential classes as well, and they were living in absurdity of life. Yet the class distinction was at acme position, and this is very clear in the appearance of Pozzo as well. The way he is behaving with his servant, and the way he is talking, it also depicts that he is from the elite class. And the fact that he says, does that name mean nothing to you? So he wants to know, and he believes that he might be known by these people. And if you remember, avant-garde playmates important, we did talk about that the main characters could be tramps. And these two characters, they are marginalized characters, Astragon and Vladimir. And दोनों characters बहुत ही गरीब किस्म के कपड़ों में हमें दिखाए जा रहे हैं. बूट उसका ठीक नहीं है, चलने का पोस्चर ठीक नहीं है. दे आर नॉट क्लीन, दे आर सीन टू बी डर्टी. जी शाजिद, कुछ कह रहे हैं बेटे आप? यू रेज योर हैंड.
Ma'am, when we read the philosophy of Friedrich Nietzsche, Hmm. in which he talks about the slave morality, so the character Pozo absolutely reflect that slave morality. Hmm. In one of his book, he is talking about that why I'm not Christian, and he gives many reason for that. And which one is that slave morality, like in which like the religious people, like they consider themselves superior to others. Hmm. Indeed, we are the we are same. We like it not depends depend upon our knowledge, that if I have a knowledge, then I will be superior to you. Hmm. So if you read about the slave morality of Friedrich Nietzsche, you will understand the character of Pozo. Hmm. So that is also for the entire class. It's important that you can definitely, when if you're writing a character analysis of Pozzo, you can talk about slave morality from the name that Shahzeb has been giving to you. You can ask him, he can share his notes with you. तो आप character analysis में, character sketches में भी इसके बारे में बात कर सकते हैं. It gives you another layer of meaning that you can associate with it. So यहाँ पर हमारे पास ये सीन है. थोड़ा सा हम आगे चलते हैं जहाँ पर अब लकी will come into the scene. अभी इनकी डिस्कशन चल रही है, and we'll see that Pozzo लकी को खींचता हुआ सीन में लेकर आएगा. Back! एंड लुक एट लकी. लकी के पास एक बैगेज है, एक कोट है, ही ह्यूमन है, पर वो इसको नीचे नहीं रखेगा. Gentlemen, I'm happy to have met you. Yes, yes. Sincerely happy. Closer! Stop! Yes, the road seems long when one journeys all alone for, yes, 6 hours, that's right. 6 hours on end. Again, class distinction, classism, Marxism, और जैसे elitism कैसे poor classes को subjugate करती है through violence. अभी आपने देखा the way Pozzo said, I am happy to have met you, और दोनों character Estragon and Vladimir एकदम से smile करते हुए audience की तरफ देखते हैं. तो that tells us that they want some kind of affirmation from the elite class. Look at the body posture of Pozzo एंड द अदर थ्री कैरेक्टर्स. पता चल रहा है कि कौन मालिक है और कौन अंडर है या मतहत है या सबऑर्डिनेट है. तो बॉडी लैंग्वेज से भी, कपड़ों से भी, इन सारी चीजों से हमें पता चल रहा है कि क्लास डिस्टिंक्शन एंड डिस्पैरिटीज देयर. Never a soul in sight. Come! Now when he has given the permission, so the character would put his burdens down, as if जैसे आपने वो मीम्स देखी होंगी इंटरनेट पे, जिसे कहते हैं कॉर्पोरेट मजदूर. तो कॉर्पोरेट मजदूर भी उसी वक्त अपनी ऑफ टाइम ले सकता है या कुछ अपनी मर्जी से कर सकता है जब उसका सुपरवाइजर या बॉस उसे छुट्टी दे या अलाउ करे. तो उस जमाने में इट वाज कॉमन for the elites and the important people of money and power to subjugate the lesser people into violence and marginalization and many other kinds of corner जो वो उसको कर रहे हैं, करेक्टर को उस तरह से कर रहे हैं. Hold back! Count! Touch of See, water. see, as if middle classes, lower classes are at his disposal, और वो जो चाहेगा वो होगा. वो बर्डन भी उठा के रखेगा, और जैसे जैसे उसको कोट पहनाना है, अपनी ही छड़ी और अपने ही हंटर को अपने पास रखना है, वो सारा कुछ वो एक डॉग की तरह कर रहा है. In the air this evening. And I, जी जी. ma'am, in at this stage, in this time, at that time, the people, those who were belonging to the upper classes, they also lack morality as well. Although they had money, and Hmm. how he has been behaving, it means that he being having an ample of money, and he is lacking a morality over there, and how he is behaving with slave over there, and it depicts that they have an authority to behave their slave in which way they want. Hmm. Like he also uses another notion of
another notion of language as well, and he's reprimanding his slave as well. So the people those who were slaves over there, they had to abide by the rules that the elite were imposing on them. तो उनको ऊपर ये चीज लागू की जाती थी, अगर ये जो भी बात करें तो उनको ऊपर जो है ना ये इनको एक्सेप्ट करना चाहिएगा. Yes, they have to accept what the elite and the powerful people have to say, and they do. देखिए इन कैरेक्टर्स के थ्रू भी हमें पता चल रहा है. नाउ विल मूव फॉरवर्ड टू द सीन व्हेन दीज टू कैरेक्टर्स लकी एंड पोत्सो दे लीव. कि काफी लंबे सीन्स हैं, ये आप देखेंगे और हम टेक्स्ट में पढ़ेंगे भी तो आपको पता चल जाएगा. ठीक है. नाउ विल मूव फॉरवर्ड टू अगेन जहाँ वेलेडिमिर एंड पोत्सो दे आर अलोन और एक बच्चा आएगा. देयर विल बी अ चाइल्ड. ये एक्ट 1 की एंडिंग है जहाँ बच्चा एक मैसेज लेकर आ रहा है. लेट्स सी दैट. नाउ दिस इज द चाइल्ड एंड वी हैव वेलेडिमिर एंड Estragon. Approach, my child. एंड आप देखना है कि जो बच्चा है उसके मोनोसिलेबिक रिस्पॉन्सेस को आपने देखना है कि किस किस्म के रिस्पॉन्सेस वो देता है, कि एज इफ उसे भी समझा बुझा के भेजा गया है कि तुमने बस इतना ही कहना है. Mr. Albert. Yes? What do you want? Approach. Approach when you're told, can't you? What is it? Mr. Gatto. Obviously. Approach. Will you approach? What kept you so late? You have a message from Mr. Gatto. Yes, sir. Well, what is it? What kept you so late? Let him alone. You let me alone. Do you know what time it is? It's not my fault, sir. And whose is it? Mine? I was afraid, sir. Afraid of what? Of us? Answer me! I know what it is. He was afraid of the others. How long have you been here? A good while, sir. You're afraid of the whip, Yes, sir. the roars, Yes, sir. the two big men. Yes, sir. Do you know them? No, sir. Are you a native of these parts? Do you belong to these parts? Yes, sir. That's all a pack of lies. Tell us the truth. But it is the truth, sir. Will you let him alone? What's the matter with you? See, the fact that the modern era people are so untrustful of each other that they can't trust each other, whatever they are saying. And that is what is being depicted over here. And they're asking questions which are very simple questions, but they don't have answers for it. Not the child, not the characters. And the fact that बिगनिंग में भी वो कहता है कि दे बीट यू वंस अगेन. अब दे कौन है वो हमें नहीं बताया जाता. सिमिलरली यहाँ पर बच्चे से भी पूछा जा रहा है कि आर यू अफ्रेड ऑफ द अदर्स, आर यू अफ्रेड ऑफ द विप. सो ये अदर्स, अस वर्सेस अदर का कॉन्सेप्ट भी यहाँ पर उन्होंने हाईलाइट करने की कोशिश की है कि वी आर द ट्रैम्प्स, वी आर द पीपल ऑफ द लोअर क्लासेस और वी आर एट द मार्जिन्स एंड दे आर द सुपीरियर वंस एंड उनकी ही कहा सुनी होनी है, हम तो बस मार्जिन्स में हैं. एंड लुक एट द चाइल्ड, द बॉडी पॉस्चर, वो भी काफी डरा सहमा हुआ है. तो मॉडर्न जमाने में, मॉडर्न इरा में, मॉडर्न ड्रामा में यू विल सी दैट many characters they are going through these conflicts and they have inner voices and outer voices as well. यहाँ पर हमारे पास दो characters हैं which are able to communicate with each other. Yes, they have silences, they have pauses, they have many other odd things to offer, but they are trying to come to a conclusion which seemingly is not there for them, at least until the end of Act 1. We'll see what happens in Act 2. अच्छा, यहाँ से थोड़ा सा सीन जब आगे जाता है तो फिर 101 ये दोबारा बात करते हैं. He will ask certain questions again from the boy and boy will answer in a very robotic manner. It's a sheep, sir. Why doesn't he beat you? I don't know, sir. He must be fond of you. I don't know, sir. Does he give you enough to eat? Does he feed
You well? Fairly well, sir. And you're not unhappy? Do you hear me? Yes, sir. Well? I don't know, sir. You don't know if you're unhappy or not? No, sir. You're as bad as myself. Where do you sleep? In the loft, sir. With your brother? Yes, sir. In the hay? Yes, sir. All right. You may go. What am I to tell Mr. Gatto, sir? Tell him that you saw us. You did see us. So this is the fact. In fact, the problem with these two characters that they want to be heard and seen. He's saying to the child that he needs to tell Godot that you saw us, you heard us, you looked at us, and we exist. So these lines also represent the existential crisis that they feel like that they have been forgotten and they have been marginalized in such a manner that Godot is never going to come and help them or meet them whatsoever. So यहाँ पर हमारे पास Act 1 खत्म हो जाता है. Now let's move forward Ma'am? to Act 2. जी बेटे. Ma'am, at this point, are they confirmed that the Godot is not coming? Yes, of course. यहाँ पे बच्चे ने मैसेज दे दिया है the Godot is not coming and फिर बच्चा आगे से पूछता है कि what message should I give to Godot? तो वो यहाँ से कहता है कि Godot को कहना कि Ma'am, तुमने मुझे देखा. if they are affirmed that the Godot is coming, that Godot is not coming, still they have a hope. Yeah, still they have a hope, but they want to be seen, they want to be heard. Definitely. Now, once we are done with Act 2, you'll see the repetitive manner and the similar kind of outcome that you'll see in Act 1 and Act 2 both. Now let's start Act 2, जहाँ पर आपने फोकस करना है अगेन स्टेज सेटिंग्स पे और ट्री पे भी. ठीक है, थोड़ा सा मैं आगे कर दूंगी यहाँ से. Now the tree is in the center and we can see some some leaves on the tree. ये इतना क्लियर नहीं है तो मैं आपको इसलिए साथ बता रही हूँ तो आपको पता चले कि वो क्या देख रहा है. A dog came in. A dog came in the kitchen and stole a crust of bread, then cook up with the ladle and beat him till he was dead. Then all the dogs came running and dug the dog a tune. Then all the dogs came running and dug the dog a tune and wrote upon the tombstone for the eyes of dogs to come. A dog came in the kitchen and stole a crust of bread, then cook up with the ladle and beat him till he was dead. Then all the dogs came running and dug the dog a tomb. Then all the dogs came running and dug the dog a tomb
dug the dog a tomb. You again. Come here till I embrace you. Don't touch me. If you look at the scene, this happened in Act 1, exactly the same, where one of the characters tries to embrace the other one and he says, "Don't touch me." Do you want me to go away? Go-Go? Did they beat you? Go-Go, where did you spend the night? Don't touch me, don't question me, don't speak to me. Stay with me. Did I ever leave you? You let me go. Look at me. Will you look at me? What a day. Who beat you? Tell me. Another day done with. Not yet. For me, it's over and done with, no matter what happens. I heard you singing. That's right. I remember. That finished me. I said to myself, he's all alone. He thinks I'm gone forever. And he sings. One is not master of one's moods. All day, I felt in great form. I didn't get up in the night, not once. You see, you piss better when I'm not there. I missed you. And at the same time, I was happy. Now, isn't that a queer thing? Happy? So the characters are not sure whether they were happy. अच्छा, अब हम उस सीन पे चलते हैं जहाँ Lucky and Pozzo will come once again. Ma'am, जी जी. ma'am, I think here again the repetition and routine occurs as well. And Act 2, this also mirrors Act 1 with Validiman and Aristogon repeating similar actions and conversation, and they are seeming that they are waiting for the Godot. It means it depicts that the repetition of Act 1 is also happening here there. Yes, all the scenes जहाँ जहाँ मैं आपको बार बार दिखा रही हूँ और उनका रीजन दिखाने का ये है कि बहुत सारी सिमिलैरिटीज आपको मिलेंगी विद फ्यू चेंजिंग्स ऑफ कोर्स. अब वो यहाँ पे वो एक कैरेक्टर दूसरे कैरेक्टर को कहता है, "यू लेफ्ट मी बट डोंट लीव मी, डोंट टॉक टू मी, डोंट लुक एट मी बट डोंट लीव मी." सो उनको एक दूसरे का ही समहाउ सहारा है. सो दैट इज ऑल्सो बीइंग डिपिक्टेड ओवर हियर. अब जो सीन है इसमें हमारे पास Pozzo and Lucky, they are going to enter once again and you'll see what happens. You must close your eyes. God have pity on me! And me. On me, pity on me! What is it? Now in this scene they were practicing how to commit suicide. ठीक है? अब जो है Lucky and Pozzo, they are going to enter once again. Who is it? Is it Godot? At last. Reinforcements. At last. Is it Godot? We were beginning to weaken. Now, we're sure to see the evening out. We're no longer alone. Waiting for the night, waiting for Godot, waiting. All evening we've struggled unassisted. And now, it's over. It's already tomorrow. Time flows again already. The sun will set, the moon rise, and we away from here. Poor Pozzo. I knew it was him. Who? Godot. But it's not Godot. It's not Godot? It's not Godot. Then who is it? It's Pozzo. Here, help me up! He can't get up. Let's go. We can't. Why not? We're waiting for Godot. अच्छा, ये जो line है, "Let's go." So the other character tells, "We can't, we are waiting for Godot." This has been repeated multiple times before this scene as well. Yes. Perhaps he has another bone for you. Bone? Chicken.
Do you not remember? It was him? Yes. Ask him. Perhaps we should help him first. To do what? To get up. He can't get up? He wants to get up. Then let him get up. He can't. Why not? I don't know. We should ask him for the bone first. Then, if he refuses, we'll lead him there. You mean we'll have him at our mercy? Yes. And that we should subordinate our good offices to certain conditions? Yes. That seems intelligent, all right. But there's one thing I'm afraid of. What? Lucky might get going all of a sudden, and we'd be bollocksed. Lucky? The one that went for you yesterday. I tell you, there was 10 of them. No, before that. The one that kicked you. Is he there? As large as life. For the moment, he's inert. Look, they keep on walking, cross-walking and talking, and all of a sudden, बहुत सारे सीन इकट्ठे होते होते, all four characters they fall down. ठीक है? And then they help Pozzo up, and Lucky is also up again, and then they leave the scene. Finally, the boy comes once again. यहाँ से थोड़ा सा हम और देख लेते हैं क्योंकि यहाँ से जी. Suffered? Am I sleeping now? Tomorrow when I wake, or I think I do, what shall I say of today? That with Estragon, my friend, at this place until the fall of night I waited for Gado. That Pozzo passed with his carrier and he spoke to us. Probably. But in all that, what truth will there be? He'll know nothing. He'll tell me about the blows he received. And I'll give him a carrot. Astride of a grave and a difficult birth, down in the hole, lingering lay. The grave digger puts on the forceps. We have time to grow old. The air is full of our cries. But habit is a great deadener. At me, too, someone is looking. Of me, too, someone is saying, he's sleeping. He knows nothing. Let him sleep on. Mister. Mr. Albert. Off we go again. Do you not recognize me? No, sir. It wasn't you came yesterday. No, sir. This is your first time. Yes, sir. You have a message from Mr. Gado.
Yes, sir. He won't come this evening, No, sir. but he'll come tomorrow Yes, sir. without fail. Yes, sir. Did you meet anyone? No, sir. 2 other men. I didn't see anyone, sir. What does he do, Mr. Gatto? Do you hear me? Yes, sir. Well, He does nothing, sir. how's your brother? He is sick, sir. Perhaps it was he came yesterday. I don't know, sir. Has he a beard, Mr. Gatto? Yes, sir. Fair or black or red? I think it's white, sir. Christ have mercy on us. What am I to tell Mr. Gatto, sir? Tell him that you saw me, and that you saw me. You're sure you saw me. You won't come back again tomorrow and tell me that you never saw me! What's wrong with you? Nothing. I'm going. So am I. Was I long asleep? I don't know. Where shall we go? Not far. Oh, yes, let's go far away from here. We can't. Why not? We have to come back tomorrow What for? to wait for Gatto. Ah, yes. He didn't come, No. and now it's too late. Yes. Now it's night. And if we dropped him? If we dropped him? He'd punish us. Everything's dead but the tree. What is it?
It's the tree. Yes, but what kind? I don't know. A willow. Let's go. Why don't we hang ourselves? With what? You haven't got a bit of rope? No. Then we can't. Let's go. Wait, there's my belt. It's too short. But you could hang on to my legs. And who'd hang on to mine? True. Show all the same. It might do at a pinch. But is it strong enough? We'll soon see. Here. Not worth a curse. You say we have to come back tomorrow? Yes. Then we can bring a good bit of rope. Yes. Dee Dee, Yes. I can't go on like this. That's what you think. If we parted, that might be better for us. We'll hang ourselves tomorrow. Unless Gatto comes. And if he comes? We'll be saved. Well, shall we go? Pull on your trousers. What? Pull on your trousers. You want me to pull off my trousers? Pull on your trousers. Ah, yes. Well, shall we go? Yes. Let's go. And the last line is they do not move. हर बार वो बात तो करते हैं पर वो जाते नहीं. Okay, बेटे, that's all for today. I hope you understood most of the drama and the storyline that is there. There is an analysis chapter attached to it. वो आप खुद भी पढ़ेंगे तो बहुत अच्छे से आपको पता चल जाएगा. जी शाज़िया, बताएं बेटे. मैम, अगर हम इस पूरे ड्रामे को एक स्टेटमेंट से कंपेयर कर दें, फ्रेडरिक नीचे का गॉड इज डेथ, सो उसका गॉड इज डेथ का मतलब ये नहीं था कि एक्चुअल गॉड मर गया है. जो ट्रेडिशनल नॉर्म्स है वो बेकार हो गए हैं, वो हमें जिंदगी में आगे बढ़ने नहीं देते. जिस तरह इन लोगों की सोच ने इनको रोका है कि गॉड आएगा. इनको खुद भी नहीं पता कि ये सच है कि झूठ, लेकिन ये इस इंतजार में है कि वो आएगा कि नहीं. तो इस वजह से फ्रेडरिक नीचे ने कहा था कि देयर इज नो इनहेरेंट मीनिंग टू द लाइफ. इंडिविजुअल को चाहिए कि वो खुद अपनी जिंदगी का एक मीनिंग बनाए. इसी तरह अगर हम सात्रे को भी देख ले मैम, उसने भी कहा था कि एग्जिस्टेंस प्रीसीड्स एसेंस, के मतलब meaning human are not born with predefined purposes and must create their own meaning through choices and actions. But then, ma'am, जैसा इसने कहा कि they were trapped in an issue that the God will not come, कि उनकी जो सोच है तो उनको जो compel करने दिया कि they should not move forward. But I think then the recurring thing that revolves in this whole drama is also importance of hope as well. अगर जहाँ पे ये चीज़ आ जाती है कि मीन्स देयर सोच जो है ना, उनकी जो थिंकिंग है, कॉन्शियसनेस है, which do not allow them to move forward, but at the same time the hope also evokes in this theme. And we also say that it is my point of view that where there is a hope there is a life, so without hope there is nothing to life. And this is also very is a central theme, and this also clashes with this concept that they were trapped in the society, they were trapped in these crises. But the theme of hope also evokes in this drama. So I say that without hope there is nothing in life, so hope is necessary if one wants to live. So I think they both they both possess hope. Therefore they were waiting continuously, and they have been waiting throughout the drama, not only in the first act
They also waited in the second act. They also waited in third, and until and unless drama ended over there. So I feel that optimism comes to end without it. So it means hope. If there is no hope, there is no life. Although they know that we don't have any वो जो उसको दूसरा कैरेक्टर उसको कहता है कि should we go, कि वेल्दिमर उसको जो है ना कंटिन्यूअसली इस चीज़ पे जो है ना उसको कंपेल करता है कि नो नो गॉड गॉड, हम इधर आए हैं गॉडेड के लिए वेट करने के लिए आए हैं। कि एक करेक्टर की दूसरी अपनी सोच है, लेकिन वो उसको कंटिन्यूअसली इस चीज़ पे इनकरेज करता है कि नो नो गॉडेड विल कम, वी हैव टू वेट देयर। सो इट मीन द थीम ऑफ होप आल्सो रिवॉल्व्स इन ओवर देयर, and we saw that likewise in our लाइफ एज वेल वी फील दैट होपफुल। अगर आज जिंदगी के अंदर कुछ नहीं हुई है, फॉर एग्जांपल अगर जिंदगी के अंदर आज के दिन में कोई इंपॉर्टेंस कुछ चीज नहीं है, तो वी रिमेन होपफुल दैट टुमारो टुमारो जो ना वो जो अगला दिन आएगा उसके अंदर कुछ ना कुछ न्यू थिंग आ जाएगी। तो ये भी चीज एक बहुत इंपॉर्टेंट होती है। Definitely, there was a paper, I don't know when I was reading, that talks about hope and anxiety in waiting for Godot. So definitely anxious, um, एक anxious touch तो है ही है। दोनों perspectives ठीक हैं, you should be able to justify and define them in one way or another, तो वो बेहतर हो सकता है। All right, see you tomorrow. I hope आप इसको समझ गए हैं और इससे related कुछ readings हैं, मैम इसको पढ़ लीजिएगा तो और clarity आ जाएगी। जी बेटे बताएं। मैम वन लास्ट हम्म philosophy about बाय सोरन केरकेगार्ड। मैम उसने भी यही कहा था कि जो ऑथेंटिक एग्जिस्टेंस है वो लीप ऑफ फेथ उसको चाहिए। लीप ऑफ फेथ का मतलब एक पैशनेट कमिटमेंट टू गॉड, हम्म लेकिन इनकी तरह इनका जो कमिटमेंट है वो बहुत पैशनेट है टू गॉड, लेकिन मसला यही है कि मतलब गॉड इनको आंसर ही नहीं कर रहा, जिसकी वजह से ये फिलोसफी मतलब फिर इनका एक इसका एक शॉर्ट कम हमें नजर आ जाता है, क्योंकि अभी कोई सोर्स ही नहीं है, कोई चीज ही नहीं जो मुझे खुदा बता सके कि आप ये करो ये ना करो। इस हम्म वजह से इंसान फिर वो एक एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस में चला जाए। जिस तरह मेरा एक सवाल है कि खुदा को मतलब पता है कि हमारा एंड क्या होगा, लेकिन अभी दुनिया में जो कुछ हो रहा है, इंसानों का कत्ल वगैरह ये सब कुछ, इन्होंने मुझे मजबूर किया कि मैं इस तरह क्वेश्चन करूं कि खुदा ने फिर जब उसको पता है कि दुनिया में ये सब होगा और आखिर में भी ये जन्नत जाएगा ये इधर जाएगा, तो इन होल ड्रामे का जो इसने ये स्टेज लगाया हुआ इसका मतलब क्या है मुझे अभी तक नहीं पता, ना किसी और को पता है। हम्म इसी तरह फिर जब हम गॉड के साथ रिलेशन बनाते तो फिर इस तरह की भी क्वेश्चन आ सकते कि क्यों उसने किया, उसको पता है कि कौन किधर जाएगा, लेकिन हम्म फिर भी उसने बनाया, हम्म क्यों बनाया। बिल्कुल, ये philosophical thoughts जो आप दोनों ने शेयर की, they are valid and they can be taken further for analyses depending on how you're going to approach and how you're going to justify them. So good points added by Hamza and Shazib, very well thought. Even I would like to appreciate कि मुझसे अच्छे points आपको आपके classmates ने बताए। तो जब भी आपने modern drama पढ़ना हो, so आप इन दोनों से पढ़ें, they can teach you much better than me. Anyway, thank you बेटे, Allah Hafiz. I have another class, so I have to end this class. Take care. ओके, थैंक यू मैम। Allah Hafiz. गॉड ब्लेस यू।